Hello guys, welcome back to my channel. Tuni ka kipah lheh jengin, ajeh chu ka ngaichat mama, ka poimo mama khat ka khut na um ta hin. Hichu ipi ham tile, video recording ibol tenga ahilou ahile, la isahna ham ahilou ahile, vlog ibolna ham na, alhangpi a hi phone microphone seh seh hi ahoi jou ji pon, chea chu microphone mong mong, video vlog bolna ding microphone mong mong kana poimo lheh jengin ahile. Tuni chun naote ho khat, loite ho khat in ahin gel khoh mama jengin, hichun tahi sum in thotna na, ta chu ka kichoh ahi, ka kichoh ahi, ka kipah mama jenge ama jong. Loipa Mangji, ama jong Pathen phatthei boh intin. Chule, hiche tobanga gelkhohna neina chunga, ama chunga kipa thu kaseiyin, Pathen phatthei boh hen. Hiche a box chu hile, a thil chu hile, hiche hi na, microphone. Microphone, microphone. Hiche hi 20 meters. 20 meters ho chan gei a hi a sensor na, receiver hi um thei ahi. Hiche unbox kan bol de o, unboxing. Hiche hi o, hiche hi. Kan hon doh de hi. Okay. Hiche hi. Chua hin, ipi ipi um am tia ahile, microphone na. Hiche microphone khat ahi e. Hiche khat ahin. Aban le ni e, microphone ni um e o. Microphone ni, double, dual microphone ahin. Aban le hiche a receiver. Hiche a receiver ahi. Hiche phone charger tona a khu to ding na. To ding. Hiche hi. Hoilam pat a hi khai ding na, hoilam pat a hi beh thei ahi. Aban le khat jong um kit e. Hiche hi iPhone nei ho ding. Ei vang chun iPhone kinei lou ahin, iPhone nei ho dinga jong hiche jong hi. Hichu, hiche toh hin hiche kijom ding ahin na. C type ahin, hiche vang hile iPhone a bul ahi chun hiche hi to ding, connect ding. Hita na. iPhone nei hon tah hin man thei ahi. Chule charger cable khat jong um e. Charger cable jong um e. Oh, okay. Hiche hi charger cable ahin. Chu jouse hi bon a hi charging ngai ding hi bon a hi. Charging ngai ding. Battery um thei na, battery um, battery um lou chu kimang thei ding lou. Hichun, seima bang chun, kipah mama jingin, hitobanga gelkhohna nei tah pat na hi, la jong kisa jap jap mai thei tan, chule vlog bol, vlog bol ngai na, na va hung, na va dei tai. Hichu kan sei tin, Mangji jong Pathen phatthei boh in tin, atona Pathen lolhinna pe jing hen, kipah e.